La casa nueva parecía hecha de ladrillos viejos y promesas dichas a media voz. En el patio, bajo la higuera, el brocal del pozo mostraba un borde gastado por manos que ya no estaban. La primera tarde nos entretuvimos con cajas, vasos envueltos en papel de periódico, un colchón apoyado en la pared y un montón de silencios que necesitaban tiempo. El niño recorría las habitaciones con la curiosidad pequeña de quien busca un escondite y vuelve triunfante con una pelusa en el puño como si fuera un tesoro. La luz llegó oblicua y dejó una franja dorada sobre las baldosas del patio, y fue entonces cuando el aire vibró con algo que no era el zumbido de los insectos ni el rumor de la calle. Era una nota tenue, apenas un hilo, que subía desde el brocal como si el agua respirara por fin. Nadie dijo nada al principio, porque hay sonidos que uno prefiere ignorar para no darles cuerpo. Pero el niño se quedó quieto, miró el pozo, abrió la boca con un gesto que no le conocía y susurró que alguien cantaba su nombre. Esa noche la casa olía a pintura fresca y a sueño ligero. El dormitorio tenía las paredes desnudas y una cómoda coja que chasqueaba cuando se apoyaba un vaso. Me quedé tendida con los ojos abiertos hasta que el cansancio me los cerró por su cuenta. Desperté sin saber si había dormido o solo había caído en una espera menos consciente. Había una melodía que parecía una trenza suave que se alargaba desde el patio y serpenteaba por el pasillo hasta nuestra puerta. El niño respiraba con un ritmo que se acomodaba a la canción, como si la hubiera escuchado antes en alguna parte que no sabíamos nombrar. Fui hasta la ventana y la abrí con cuidado. El patio era una sombra lisa, el brocal un círculo más oscuro dentro de la oscuridad. La higuera mecía despacio, y cada hoja parecía un oído. Puse la mano sobre el marco como si eso me diera valor y dejé que la noche me llenara las orejas. La canción decía el nombre del niño con la paciencia de quien llama sin prisa, como si no temiera que nadie la oyera. Cerré la ventana, volví a la cama, y me prometí que a la mañana siguiente todo sería otra cosa. El pueblo amaneció con campanas lentas y un olor a pan que venía de la plaza. Bajamos al patio con tazas humeantes y un cuaderno por si hacía falta anotar cualquier cosa fuera de lo común. El pozo estaba ahí, con su piedra oscura y su cubo en reposo. Y de pronto parecía un invitado que no se sienta a la mesa pero escucha cada palabra. El vecino de la casa pegada asomó por la pared como quien no quiere interrumpir y preguntó si todo bien, si el agua subía clara, si habíamos notado algo raro. Me salió una risa torpe, una manera de decir que no creía en tonterías, que a veces el aire hace juegos. El vecino no sonrió. Dijo que ese patio tenía memoria y que no conviene hacerla enfadar. Contó que a veces se escucha música, que hay noches en que el pozo se acuerda de lo que le cantaron, que todo pueblo tiene su historia, y que hay historias que prefieren no ser contadas. El niño acarició el borde con los dedos como quien pasa lista a una clase silenciosa. Me juré a mí misma que, si la música volvía, la grabaría, no para probarle nada a nadie, sino para entender a qué se parece el miedo cuando se vuelve canción. La tarde siguiente trajo un cielo tranquilo y una calma que parecía promesa. Coloqué el móvil sobre el brocal, activé la grabación y retrocedí un paso por pura superstición. Nada, solo algún coche lejano, la persiana de un bar, el murmullo de un televisor al otro lado de la medianera. El niño se cansó de esperar y se fue con su pelota, y yo me quedé con el zumbido de la paciencia pegado en la nuca. Hay silencios que duran lo justo para que no afloje la guardia. El canto llegó como llega el olor del café en una casa que despierta. Despacio al principio y luego claro, templado. La grabadora marcaba una línea sin sobresaltos, pero la curva empezó a agitarse cuando la voz dejó de ser un murmullo y se volvió tarareo. Me incliné sin querer, sentí el vértigo de mirar demasiado dentro, el agua negra que apenas devolvía una trama de puntitos. No había brisa y sin embargo la cuerda del cubo se movió como si alguien la hubiera rozado desde abajo. Levanté el móvil con manos torpes, detuve la grabación, y quise escuchar al momento, como si la prisa pudiera sostener la valentía. Lo que sonó fue una nana que no conocía y, entre los pasos de la melodía, el nombre del niño, dicho con un timbre casi cariñoso. Repetí la pista, subí el volumen, acerqué el altavoz al oído, y no hubo duda. El pozo, o lo que fuese, tarareaba nuestro nombre más pequeño con un cuidado que daba miedo. Esa noche no hubo sueño entero. De pie en la cocina, con la luz mínima, dejé el móvil sobre la mesa y me puse a escuchar de nuevo la grabación, una y otra vez, hasta que la costumbre hizo menos afilado el escalofrío. El niño apareció con sus pasos descalzos y me dijo que la canción era bonita, que no dolía,
que la voz parecía de alguien que tenía frío. Le preparé un vaso de leche y me quedé callada para no regalarle palabras que luego tendría que desmentir. Él se sentó y me preguntó si podía contestar cuando le cantaran. Dijo que la voz estaba sola y que no era justo ignorarla. En mi cabeza desfiló todo lo que una madre dice para espantar sombras, pero ninguna frase sobrevivió al peso de la melodía. Le dije que no se contesta a quien no se ve, que hay puertas que se abren solo hacia adentro, que a veces el agua guarda cosas que no desea compartir. El niño bajó la mirada, bebió un trago y se fue a su cuarto sin protestar. Cuando me quedé otra vez sola, puse la grabación una vez más y, por un instante breve como un parpadeo, creí escuchar no solo el nombre del niño, sino también el mío, dicho muy bajito, como si la canción probara llaves en la misma cerradura. Afuera, el patio seguía siendo una sombra, pero yo ya sabía que la casa había empezado a aprender nuestra música. La mañana siguiente traje una cuerda y la até a una cuchara como si fuera un anzuelo torpe para pescar certezas. El borde del brocal estaba frío a pesar del sol, y al inclinarme el olor del agua me recordó el hierro mojado de las estaciones viejas. Dejé caer la cuchara muy despacio, escuchando el roce de la cuerda contra la piedra como quien lee una frase por primera vez. Tardó en tocar la superficie, o eso quise creer, porque el sonido que volvió fue más un suspiro que un chapoteo. La cuerda tuvo un tirón leve, como si al otro lado hubiera una mano pequeña pidiendo paciencia. El niño miraba en silencio con los codos apoyados en el borde, y yo conté en la cabeza para distraer el miedo, pero perdí la cuenta cuando la cuerda vibró otra vez y la cuchara, inexplicablemente, sonó como un diapasón golpeado contra la higuera. Tiré hacia arriba con cuidado y la cuchara apareció con una marca oscura, una raya que no estaba antes, y pegada a la cuerda venía una cinta fina, rojiza, hecha jirón, con una letra bordada casi borrada. Parecía la inicial de un nombre o de un deseo. La sujeté sin saber porque la sentía tibia y la dejé sobre la piedra. El niño sopló sobre la cinta y la melodía, que hasta entonces dormía, se alzó desde el pozo con un trazo más claro, como si aquella hebra de tela fuese una llave que por fin encontraba su cerradura. No pude evitar pensar que alguien, alguna vez, había atado la cinta para no perderse y que ahora el agua la devolvía como quien devuelve una promesa vencida. Llevé la cinta a la cocina y la extendí entre dos vasos para que se secara. Preparé café y fingí normalidad, pero la casa, que aprende rápido, repetía la melodía en su propio idioma de crujidos y sombras. El vecino volvió a asomarse como se asoman los gatos, sin hacer ruido, y me preguntó si había escuchado la canción de cuna vieja que a veces trae el pozo. No esperó respuesta. Dijo que su abuela tarareaba una igual cuando el viento venía del norte. Una melodía hecha de sílabas que se pegan al paladar. Contó que aquí hubo una niña que se dormía solo si le cantaban junto al brocal, que en verano las voces bajaban para refrescarse y en invierno subían en forma de vaho. No dio nombres, quizás por respeto, quizás por miedo a darles cuerpo. Me pidió que no dejara al niño contestar, que los pozos saben pedir y no olvidan cobrar. Agradecí el aviso con un gesto que no me salía del todo y volví al patio sin saber si buscaba la sombra o la respuesta. La cinta, ahora seca, había tomado la forma del borde, como si quisiera quedarse. La devolví al lado del brocal con la intuición de que uno no debe llevarse de una casa lo que la casa ha decidido que es suyo. La canción se volvió un murmullo amable, constante, y en ese amparo frágil entendí que el peligro no siempre viene con dientes. A veces llena con una nana que se sabe vuestro nombre. Cayó la noche como cae una manta sobre un hombro cansado. El niño se acostó antes de tiempo, quizá para soñar la canción desde dentro, o quizá para escucharla sin vigías. Yo me quedé en la mesa con el móvil, la grabación abierta y un lápiz sin punta que no servía para nada. Apagué la luz grande y dejé la pequeña, esa que ilumina lo justo para no tropezar con las dudas. La melodía volvió a tejer su trenza, y esta vez, entre los hilos, apareció una palabra breve, dicha con la humildad de quien pide el salero en una mesa ajena. La palabra era gracias, pero venía cargada de invierno. Y después, muy bajito, llegó otra, préstamo. Me quedé de piedra, porque no estaba loca ni estaba dormida. Y aún así escuché con claridad la petición. No pedía ayuda ni pedía agua. Pedía una palabra prestada. El niño se levantó en silencio. Apareció en el umbral con ese andar de gato que aprendió sin que nadie se lo enseñara, y me miró con la pregunta ya hecha en los ojos. Le dije que volviera a la cama, y obedeció. Pero antes de irse apoyó la mano sobre el marco y dejó una sílaba en el aire. Una sílaba suelta, inocente,
que cayó como una semilla dentro del pozo. La canción titubeó, después sonrió. Si es que una canción puede sonreír. Y repitió la sílaba con alegría contenida, como quien prueba un eco nuevo. Comprendí tarde que acabábamos de abrir una puerta que no sabía cerrarse. La voz del agua nos había pedido una palabra para sostener su regreso, y nosotros, sin querer, habíamos empezado a apagar. Afuera, la higuera frotó sus hojas como quien aplaude despacio. Y en la cocina la luz pequeña parpadeó una sola vez, lo justo para enseñarme que, a partir de ahora, el pozo no solo sabría nuestro nombre, también sabría que respondemos. Amaneció con un frío que no pertenecía del todo a la estación, un frescor que parecía subir del suelo y pegarse a las plantas de los pies. Preparé tostadas y fingí que la vida tenía la misma forma de siempre, pero la palabra préstamo seguía en el borde de la mesa como una amiga que nadie se atreve a barrer. El niño se sentó sin hablar, miró la cinta reseca junto al frutero y la tocó con cuidado, como si fuera una mariposa que pudiera romperse por exceso de dedos. Le propuse un trato que era más plegaria que norma: no decir nada si el pozo llamaba, no soltar sílabas que no quisiéramos recuperar, no dar respuestas a preguntas que no supiéramos formular. Asintió con esa obediencia frágil que solo dura hasta la primera tentación. Salimos al patio cuando el sol todavía estaba pensando por qué esquina entrar. La piedra del brocal tenía un brillo nuevo, húmedo, como si hubiera oído nuestra conversación. Coloqué la cinta de nuevo sobre el borde. Hice un pequeño lazo y la dejé caer un palmo hacia el interior, sin tocar el agua. La cuerda vibró con un entusiasmo comedido y yo sentí, con vergüenza, la misma emoción que en la infancia cuando el mar devolvía una concha que uno había soltado a propósito para ver si quería volver. Esperamos en silencio, y entonces, suave como una cortesía antigua, la cinta se agitó y, enganchado a ella, apareció un dedal de metal mate, tamaño de nada, con un borde gastado por historias que no eran las nuestras. Estaba tibio. Lo posé en la palma y escuché, muy adentro, un zumbido mínimo que copiaba el compás de la melodía. El niño dijo que era un regalo y yo pensé, con una punzada, que ningún regalo llega sin sobre. El vecino nos vio desde su patio y saludó sin sonrisa, un gesto breve, como si mover la mano alargara la sombra de lo que callaba. Dijo que no conviene aceptar cosas cuando no se conoce el remitente y que en el pueblo había quien guardaba objetos del pozo envueltos en pañuelos, como si así pudieran aislar el trato dentro de un nudo. Le pregunté por la cinta, por el bordado deshilachado que parecía una letra, quizá una L, quizá una M que se había lavado demasiado. Él frunció el ceño, buscó algo en la memoria con la mirada clavada en la higuera y al final habló de una mujer a la que todos llamaban Adela, costurera de manos pequeñas, que vivió en esta misma calle cuando las piedras eran más jóvenes. Decían que cantaba junto al brocal para que su niña durmiera y que había una nana con palabras prestadas, como si el agua necesitara vocabulario para subir. El vecino recomendó ir a la biblioteca del barrio, donde guardan un cuaderno de canciones populares que siempre vuelve a la mesa de novedades por más que lo archiven en la estantería de atrás. No era superstición, dijo. Las cosas que quieren ser encontradas encuentran camino. Agradecí la pista y, sin pensarlo demasiado, metí el dedal en el bolsillo con la torpeza de quien guarda una carta sin leer. El metal pesó menos que el miedo, y aún así pesó. La biblioteca olía a papel viejo y a lana mojada, ese olor que recuerda inviernos compartidos. La bibliotecaria me dirigió una sonrisa de bienvenida y el niño, que mide la confianza con los ojos, la devolvió aunque no del todo. Pedí el cuaderno de canciones y la mujer lo trajo sin consultar el ordenador, como si lo hubiera tenido preparado. Era un volumen cosido a mano, con tapas de cartón que habían visto demasiadas manos. Al abrirlo, la melodía casi salió a saludar, una pauta escrita en tinta que se había corrido, dibujos de hojas a los lados y, en un margen, una línea temblorosa que decía que no se debe decir el nombre completo cuando el agua esté escuchando. Leí en voz baja un estribillo hecho de sílabas suaves, una secuencia que coincidía con lo que habíamos grabado, y en la página siguiente, a lápiz, alguien había anotado otra advertencia: si el pozo pide una palabra, entrégale una que puedas perder sin que se derrumbe tu casa. La bibliotecaria, que fingía ordenar el estante de al lado, nos contó sin mirarnos que Adela estuvo sentada aquí, en esta misma mesa, la tarde en que decidió coser el borde de una nana, y que dejó el cuaderno para quien lo necesitara después. Pregunté por Adela. La mujer hizo una pausa que duró lo que tarda un suspiro en encontrar un destino y dijo que hace mucho no viene,
que habrá cambiado de barrio o de estación, que a veces las personas se vuelven esquinas. El niño, mientras tanto, copiaba con el dedo en el aire la forma de las notas, como si pudiera tocar la canción sin hacer ruido. Cerré el cuaderno con una gratitud que no supe formular y prometí devolverlo en cuanto cruzáramos la esquina. La bibliotecaria dijo que los libros saben volver solos si les abren la puerta. En casa, el patio parecía haber escuchado nuestras intenciones. Puse el cuaderno sobre la mesa de la cocina y abrí la grabación del móvil para comparar melodías. Coincidían como dos sombras al mediodía. El Pozo empezó a tararear con esa paciencia antigua que no gasta prisa. Y yo, en un acto que no supe si era prueba o imprudencia, dije en voz alta una sola palabra, una de esas que uno no usa a diario, una palabra que había dormido años en el cajón del idioma. Llamé. El tarareo se detuvo un momento, como quien escucha de verdad, y después repitió la palabra con una ternura extraña, enfatizando el final, probando el sabor en la boca del agua. Dejé pasar un rato y salimos al patio con el corazón en la garganta, sobre el borde, descansando como si siempre hubiera sido suyo. Estaba lo que parecía una llave vieja, oxidada en los dientes, con un agujero que parecía un ojo cansado. No estaba mojada, no olía a metal, olía, si es que una llave puede oler, a casa en mudanza. El niño la recogió y dijo que el Pozo sabe jugar. Yo no sonreí. En mi bolsillo, el dedal vibró como quien tose para recordar que sigue aquí. La voz del Pozo, dulcemente, dijo otra vez préstamo y después añadió una palabra nueva, sin adornos, con la firmeza de un cajero que entrega billetes contados. Devolución. La sopló tan despacio que parecía una brisa. Entendí que los objetos venían con una cuerda invisible atada a la muñeca. Lo que no sabía era cuánto tirón aguantaría sin arrancarnos la piel. Al caer la tarde, la casa se llenó de eco. No era un eco cualquiera, no repetía todo, elegía. Si decía la palabra mesa, había silencio. Si decía dedal, el aire devolvía un susurro amable, casi cómplice. Probé con una palabra de infancia. Un apodo que nadie usa desde que las rodillas me olían a colonia de domingo. El Pozo lo pronunció sin equivocarse, con la entonación exacta de la voz que me lo ponía entonces, y me vi de golpe de vuelta en un patio distinto, con otra higuera y otra sombra, como si el agua tuviera un archivo de mis días. Me estremecí. No era simple repetición, era memoria con gusto de antigüedad. El niño me observó con atención nueva, como si acabara de descubrir que su madre es también una persona. Le dije que esa palabra no se volvía a decir, que había nombres que son llaves y llaves que son promesas, y que, aunque cueste, hay que dejar las puertas cerradas cuando las casas aún no están amuebladas. Él preguntó qué pedía el Pozo a cambio. No supe contestar, o supe, y no quise. La cinta, mientras tanto, se había secado del todo y en su extremo la letra se hacía más clara. Una curva inicial que podía ser una A, otra pequeña que podía ser una D. Juntas decían algo que mi boca no se atrevió a terminar. A veces el lenguaje es un espejo empañado. Sabes que estás ahí, pero no distingues la cara. Esa noche, antes de que el reloj partiera a la oscuridad en dos mitades iguales, llamaron a la puerta. No fue un golpe, fue un roce educado, casi un saludo. Abrí con el corazón vestido para correr y me encontré con una mujer de pelo blanco sujeto en un moño que parecía hecho por manos invisibles. Se presentó como Adela sin levantar la voz, como si pronunciara un nombre que le pesaba y aún así le quedaba bien. Dijo que la bibliotecaria la había llamado, que el cuaderno sabe encontrar a quien lo necesita y que los pozos, cuando huelen palabra nueva, convocan a quienes ya trataron con ellos. La invité a pasar. Se sentó en la silla de la esquina, apoyó las manos sobre la mesa como quien reza sin santos, y miró el dedal que yo había dejado sin querer junto al plato de fruta. Sonrió triste. Contó que el dedal era suyo, que lo perdió un día de lluvia cuando cosía junto al brocal para aprovechar la luz, y que desde entonces el Pozo se lo devolvía a ratos, como si jugara a enseñarle que la devolución existe pero no se regala entera. Dijo que el agua no es mala ni buena, que solo guarda, que a veces, para subir, necesita una palabra prestada, y que el precio de ese préstamo es siempre exacto. Lo que entregas regresa en otra forma, pero te falta mientras tanto. Le pregunté qué había entregado ella. Adela cerró los ojos un momento, y cuando los abrió, la casa se hizo más pequeña. Entregué una cuna, dijo, y durante años no supe dormir en ninguna habitación que tuviera silencio. Luego el Pozo me devolvió canciones, pero la cuna ya no me pertenecía. El niño, en el umbral, escuchaba con la atención redonda de los que aún no han aprendido a interrumpir. Adela le miró y añadió que nunca
bajo ninguna circunstancia. Se contesta cuando la oscuridad parte la noche en dos, porque a esa hora el agua hace inventario y nunca olvida. Adela habló como hablan las personas que han aprendido a no desperdiciar sílabas. Dijo que el agua entiende de oficios y de tratos, que no hay maldad en el fondo pero sí precisión, y que las palabras tienen familia. Hay palabras refugio, dijo, esas que pesan y no viajan. Pan, piedra, mesa, manta, que cuando se pronuncian junto al brocal lo obligan a mirarnos desde lejos. Y hay palabras bisagra, esas que abren camino aunque no quiera, nombre, cuna, puerta, regreso. Me señaló la cinta, la curva que ya podíamos leer sin atrevernos a decirla entera, y la acarició con un respeto que parecía despedida. No te lleves lo que el patio ha reclamado, añadió. La casa sabe contar mejor que nosotros. Me mostró un gesto antiguo, algo así como dibujar con el dedo un círculo pequeño en el aire antes de apoyar la mano sobre la piedra, y susurró una sílaba que no entendí, un modo de pedir permiso. El pozo respondió con un temblor breve, un asentimiento de agua. Si llega la mitad exacta de la noche, no respondas, repitió, deja que la canción pase como pasa una procesión, con los ojos bajos y el corazón atento. Le pregunté cómo devolver lo que ya habíamos dicho sin querer, cómo cerrar una puerta que no tenía cerradura. Con la misma palabra, dijo, pero sin deseo. Pronúnciala como se pronuncia una fecha que ya no importa. Después se levantó, tomó el dedal sin apretarlo, lo miró como se mira una fotografía que tiembla, y lo dejó otra vez en la mesa. No era mío desde hace años, dijo. El pozo me lo mostró para que recordara el precio, no para que me lo llevara. El niño, serio, asintió como si entendiera una aritmética secreta, y cuando Adela cruzó la puerta, la higuera rozó sus hojas y el aire olió a hilo recién cortado, como si la despedida fuese también una puntada más. Al mediodía, cuando el sol cae sin sombras y el agua se queda sin excusas, salimos al patio con la llave en la mano. Tenía el peso justo para ser antigua y la mansedumbre de lo usado. La apoyé sobre el borde del brocal y escuché el silencio como se escucha un aviso. Dije devolución con voz plana, sin bordes, y esperé. La cuerda del cubo se tensó lo suficiente para que la madera cantara un quejido. El agua respiró hondo y, sin mojarla, la llave se deslizó hacia el interior como si una mano invisible la guiara a su gancho. No hubo chapoteo ni brillo, solo ausencia. Durante un latido agradecí la obediencia de la casa. Y entonces llegó, redonda y nítida, la primera corrección, dijo la voz llaves, repitiendo la palabra que yo había entregado pero reclamándola en plural, como si el préstamo se hubiera multiplicado al entrar en el patio. Entendí tarde que la clave no era la cosa sino su nombre, que devolver el hierro era mitad de un gesto, y que faltaba la mitad que duele. Pronuncié llave otra vez, sin querer adornarla, una sola vez, con el sabor de tiza. La canción se alivió, pero no del todo. Pidió otra, y supe, con una punzada seca, que cada vez que hubiéramos dejado a la melodía jugar con una sílaba, tendríamos que aprender el camino de vuelta por un pasillo sin referencias. El niño, con la boca apretada, intentó decir perdón, como si así bastara, y le tapé la palabra con la palma antes de que echara a volar. El patio olía a ropa recién planchada, a ese calor limpio que a veces confunde el juicio. Me atreví con una palabra refugio, piedra, y el pozo se apartó apenas, como quien acepta un vaso de agua pero no cambia de asiento. Dejé la cinta sobre el brocal con el lazo suelto, y la letra bordada pareció asentir con sobrevivencia obstinada. La casa no celebró ni se quejó, solo tomó nota. En ese inventario sin tinta yo iba quedándome corta de vocabulario y larga de miedo. La noche llegó equidistante, con esa severidad perfecta que no perdona distracciones. Preparé la casa como quien prepara una oración, sin rito pero con cuidado. Apagué la luz grande, dejé la pequeña, cerré ventanas que no necesitaban cerrarse. Puse una taza vacía junto a la puerta como si el vacío también sirviera de defensa. El niño durmió al principio con la respiración ligera de los que fingieron sueño para salir corriendo luego. Y en algún punto invisible cruzó a ese lado donde los pasos no despiertan. Lo encontré de pie junto al marco del patio, con los ojos abiertos como si miraran un paisaje detrás de otro paisaje. La melodía llegó mansísima, sílaba por sílaba, con la paciencia de una abuela que no se rinde, y dijo nuestro pequeño nombre con la dulzura impar de quien sabe acertar. Sentí el vértigo claro de la mitad exacta, esa línea que parte la oscuridad en dos panes, y antes de que algo en el niño se aflojara,
Dije una palabra bisagra que Adela no me había enseñado pero que me acudió como un reflejo de animal. Mañana. La pronuncié sin promesa, hueca, como se pronuncia una estación cuando ya pasó el tren. El Pozo la saboreó un instante, la repitió con una alegría tenue, y la dejó caer hacia su fondo como quien guarda una moneda para volver a mirarla en otro día. La canción se apartó medio paso. La cuerda dejó de tensarse. Sentí, por primera vez en muchas horas, que algo había obedecido, pero la obediencia tuvo precio. Al amanecer, cuando el niño quiso reírse por una tontería casi feliz, la risa no salió. La sonrisa así, abierta, limpia. La risa no. La casa devolvió el gesto sin sonido, y en el patio, muy hondo, reconocí la risa guardada como una luciérnaga en un tarro. Adela llegó sin avisar, quizá convocada por esa ausencia que también hace ruido, y dijo que habíamos ganado tiempo con una palabra de préstamo, que mañana ahora era una cuerda atada a nuestras muñecas, y que había pocas noches para recuperar la risa antes de que pasara al archivo donde las cosas no vuelven a pertenecer del todo. El niño me miró con una esperanza feroz y silenciosa, como si supiera que el camino de ida ya está trazado y el de regreso hay que inventarlo. Yo sentí sin certezas, y el Pozo, desde muy abajo, tarareó la carcajada que nos faltaba con una ternura exacta, como si quisiera recordar que la guarda a buen recaudo, a la espera de la palabra que sabrá cobrar. Adela se había ido pero dejó en el aire una forma de silencio que parecía instrucción. Pasé la mañana buscando palabras que no se me rompieran en la lengua, practicando ese modo de decir sin deseo que ella enseñó, y el niño dibujó en el suelo círculos de tiza que se tocaban apenas, como si la risa que nos faltaba pudiera encontrar la salida siguiendo un mapa infantil. El Pozo escuchó con educación antigua. Cuando pronuncié suspiro, devolvió una brisa que no era suya. Cuando dije perdón con voz lavada, se inclinó sin tocarme, amable pero reacio. El patio olía a ropa en cuerda y a pan que no era nuestro. En un arranque de ingenuidad calculada le ofrecí un cuento, el inicio de una historia sin final. La presenté como quien ofrece un trozo de fruta pelada. La canción se acercó un paso, curiosa. Saboreó un par de frases y se apartó con delicadeza, sin morder. El vecino, al otro lado, fingía podar lo poco que tenía de verde y susurró que el agua no come sustitutos, que si toma algo es porque reconoce su peso, y que los cuentos prestados no saldan la cuenta. La palabra cuenta se quedó colgando del borde del brocal como una pinza mal puesta. Me di cuenta de que había olvidado apuntar la deuda desde la primera sílaba entregada, y que ahora cada intento inocente sumaba intereses en una aritmética que no dominaba. Volvimos a casa de Adela antes de que la tarde eligiera su color más triste. Abrió despacio, como si su puerta respetara los ritmos del corazón, y al ver la cinta entre mis dedos asintió con una ternura que dolía. Dijo que esa tela guardó muchos bordes, que la letra no era una firma sino un hilo para no perderse. Pregunté por la niña de sus narices antiguas, y en su boca apareció un nombre que llevaba años cuidando. Un nombre con 3 sílabas abiertas, redondas, que no repetiré porque aprendí a tiempo que hay sonidos que llaman a su sombra. Adela puso sobre la mesa una caja de costura de madera suave, aquella donde guardaba agujas, devanas y un dedal que ya no exigía pertenencia. Dentro, un ovillo de hilo gris tenía marcada en su centro la pauta mínima de una melodía. Si acercabas el oído cuando la casa respiraba, oías el compás de una cuna quieta. Toma, dijo, no para devolver lo mío, sino para recordar que a veces el cierre de una canción no es una nota, es una puntada. Y añadió que la hora de inventario no es solo la mitad exacta de la noche, también lo es cada vez que alguien pronuncia la palabra regreso mirando hacia adentro. La palabra me picó en la lengua como una especia. La guardé envuelta en algodón. El niño quiso atrapar la alegría para sobornar al agua. Fuimos a la plaza donde un grupo de criaturas hacía de la tarde un juego de sogas y carreras. Les pedí permiso para escuchar sus risas con un tarro vacío, idea tonta y sin embargo precisa, porque hay recipientes que recuerdan al cuerpo su oficio. Tapé el cristal con una tela fina. Busqué un sitio de sombra y dejé que el aire aleteara dentro. El niño acercó la boca al borde y lanzó una carcajada muda. Su gesto completo, su sonido ausente, y el vidrio sudó por dentro como si alguien hubiera corrido. Cuando apoyamos el tarro sobre el brocal, el Pozo inclinó la canción, curioso, degustó ese rumor de plaza y lo rechazó con una delicadeza que no humilla. No porque fuera poco, sino porque no era suyo. Quise enfadarme con una dignidad infantil, pero comprendí que la negociación no admite atajos. El agua quería la risa que había tomado,
no otra risa en su lugar. Entonces pregunté qué querría a cambio. No lo dije en voz alta. Lo pensé con tanta claridad que me asustó escuchar la respuesta dentro de mí. El pozo nombró algo que se parecía a secreto, con la parsimonia de quien enumera un oficio antiguo. Supe que me tocaba. Me senté en el umbral, con los pies fríos y las manos templadas, y puse en la piedra una memoria que nunca había contado completa. Era un recuerdo pobre y exacto, no un drama. La tarde en que no acudí a una cita que podía haber cambiado la forma de mi voz. El día en que decidí callar una melodía por miedo a equivocarme de público. Pronuncié la escena sin adjetivos. La di como se entrega una moneda vieja que uno llevaba en el bolsillo por costumbre. La canción prestó atención con respeto grave. Cuando añadí, sin adornos, el apodo que ya había desenterrado demasiado, sentí que algo se desprendía de mi lengua con el alivio triste de las cosas que por fin encuentran su lugar. El agua repitió ese nombre con una dulzura que no juzga. Y entonces, muy debajo, saltó una chispa mínima, un latido de vidrio, y subió hasta el patio un hilo de sonido que no era palabra ni música, era una sílaba de risa, una escama de alegría, un cuchillo que no hería. El niño la reconoció sin pensar. Se le soltó un medio brillo en los ojos y la comisura de la boca hizo el gesto de siempre, incompleto pero vivo. Entendí que el camino era ese, pero también que el precio iba a tallar en mí marcas que tardarían en cerrarse. El pozo había aceptado un secreto a cambio de una brizna de risa y, sin decirlo, me invitaba a seguir pagando a plazos. La biblioteca nos recibió de nuevo como se recibe a quien viene a pedir favor con la gorra en la mano. La bibliotecaria ya no jugó a no mirar. Señaló un estante alto del que colgaba un mapa de papel cebolla con manchas de agua y cifras que eran caligrafía de convento. No eran números, eran modos de nombrar las profundidades. Palmo, vara, cuerpo, canción. En el centro, sobre la calle que ahora es nuestra, una anotación en tinta desvaída decía que aquí hubo lavadero antes de pozo, y antes del lavadero hubo roca con grieta donde las mujeres dejaban caer, al final del día, las últimas sílabas de trabajo para que el agua las planchara. Debajo, alguien había escrito con lápiz una consigna: cierre por canción, registro con palabra refugio, abroche sin deseo. Me llevé ese mandato como quien se mete una rama en el pelo para recordar de qué árbol vino. Decidimos que al caer la tarde cantaríamos una nana hecha solo de pan, manta, casa, piedra, mesa, y que evitaríamos toda bisagra. No recuperaríamos la risa con un conjuro espectacular, sino cosiendo el borde por el que se nos había escapado el hilo. El niño aplaudió sin sonido, feliz con la idea de una canción que no hurga. Adela, a la que encontramos de pie en la puerta como si la hubieran convocado los lomos de los libros, prometió estar al otro lado de la medianera por si el agua exigía firma. Volvimos a casa sin prisa. La higuera hizo un ruido de abanico y el patio, por primera vez desde que llegamos, olió a sopa. La tarde eligió un color de sopa y nos sentamos en el umbral como quien se quita los zapatos antes de entrar en una iglesia. Tenía en la falda el ovillo gris de Adela, no para coser nada visible, sino para recordar que cada palabra debía pasar por el ojo de una aguja antes de tocar el aire. El plan era sencillo y, por eso mismo, difícil: una nana hecha solo de refugio, una hilera de pan, manta, casa, piedra, mesa, repetida sin adornos, sin promesas, sin la tentación de abrir puertas con llaves que no teníamos. Empecé despacio, dejando que cada término apoyara la espalda en la piedra, y el niño, con un cuidado que me rompía, se sumó un latido por detrás, como quien acompaña un paso cojo sin que se note. El pozo escuchó con la cortesía de los muebles viejos. Al principio intentó el juego de siempre. Dejó asomar el nombre menudo del niño como quien enseña un caramelo detrás del cristal, pero la higuera movió las hojas con un ruido de abanico, y yo mantuve la aguja en la misma puntada. Pan, manta, casa, piedra, mesa. La canción de abajo probó cada una como quien cata panes de distintos hornos y, aunque le gustó el peso, no encontró entrada. Hubo un momento en que una sílaba ladina quiso colarse. Regresó disfrazado de risa, y en vez de morder el anzuelo dejé que el ovillo corriera entre los dedos hasta sentir su piel tibia. La cuerda del cubo chirrió lo justo para no asustar y entonces, como si el patio hubiera comprendido por fin de qué trataba el cierre, subió desde el brocal una hebra pequeñísima de sonido. Una chispa, el primer destello completo de carcajada. El niño no se movió. La dejó posarse en el labio como se deja una mariposa. Y yo, sin celebraciones que dieran vuelta el hechizo,
Añadí manta una vez más, plana, sin deseo. El pozo, paciente, guardo nota de nuestra sobriedad. La frontera de la noche llegó con esa precisión de navaja que Adela llama inventario. No había campanas ni relojes, pero en la cocina el vidrio de una jarra dio un golpecito contra sí mismo y supe que era la mitad exacta, la raya que parte el aire. El niño, aún despierto detrás de los párpados, respiraba al compás mínimo de la canción de refugio. La voz del agua probó otra vez la miel de su nombre, esta vez con un temblor que podía confundirse con frío. Y yo sentí el impulso viejo de consolar lo que sufre. Me mordí el gesto. Recordé la consigna escrita a lápiz en la biblioteca: cierre por canción, registro con palabra refugio, abroche sin deseo. Y coloqué una manta invisible sobre la melodía que subía. Repetí piedra con el tono imparcial de quien dicta una lista de la compra. Dije mesa como se dice lluvia cuando no va a llover. Y, por si tentaba esa urgencia de prometer una mañana, dejé que la boca se quedara vacía un compás entero. La cuerda del cubo dejó de latir. Del fondo subió un ruido finísimo, no humano, parecido al que hace una cerilla que no llega a encender. Después, en la misma calma, la risa del niño regresó un palmo más, esta vez con su trote de caballo pequeño, esa vibración que nace en el estómago y se asoma sin pedir permiso. Él la detuvo a medio camino por pura lealtad al juego. El vecino tosió al otro lado como quien firma un acta. La higuera, satisfecha, plegó sus manos verdes. Quise pagar sin trampas lo que faltaba. El pozo no acepta sustitutos y, en el mercado de lo hondo, no hay rebajas. Me senté con la espalda en la pared tibia de la cocina y puse sobre el brocal un secreto que no recordaba entero hasta que el agua me lo pidió con su paciencia de notario. No era un pecado, era una renuncia. La tarde en que mi voz aprendió una canción y la guardó por miedo a las risas ajenas. La noche en que no di un paso al frente por pensar que el escenario sabía medir el valor. Lo conté como se cuenta un accidente leve que, sin embargo, te cambia el modo de caminar. Al pronunciar la última palabra, esa que había evitado durante años y que ahora mordí sin sal, sentí que me faltaba un peso en el pecho. Esa piedrita que se acostumbra al bolsillo y uno no sabe qué lleva. El agua la tomó con gratitud sobria y devolvió, en pago exacto, la parte más clara de la risa del niño, la campanilla que precede a su estallido, y con ella un brillo en los ojos que yo conocía desde la primera vez que dijo mi nombre. La casa se alegró con discreción, la madera del pasillo hizo un crujido amable, la bombilla pequeña no parpadeó. El precio, sin embargo, se apuntó igual. Cuando busqué en mi lengua la risa de mi infancia para comparar timbres, no la encontré entera. Quedó un derrame de eco, una sombra de carcajada con olor a colonia de domingo. Comprendí que el pozo no roba ni regala, reorganiza. Lo que sube a tu mesa baja de otra repisa, y es imposible comer en todas a la vez. La bibliotecaria nos esperaba con el cuaderno abierto por una página a la que no recordábamos haber leído. Entre la partitura de la nana y un dibujo de hojas había una nota mínima, casi un remiendo. Cuando el agua acepta refugio pero sigue pidiendo, busqué la palabra bastidor. No la entendí como marco, entiéndala como verbo. Sostener la tela para que la puntada cierre sin arrugas. La anotación llevaba la letra temblorosa de Adela en sus días más cansados. Dibujé el gesto en el aire. No con la mano sino con la respiración, una manera de convertir el aire en aro. El niño lo imitó con solemnidad juguetona y la bibliotecaria, que ya no fingía que aquello no iba con ella, contó despacio que antes de pozo hubo lavadero, y antes del lavadero una grieta en la roca donde se dejaban palabras a enfriar. Dijo que entre las abuelas circulaba un saber callado. Si pronuncias regreso sin urgencia, la noche te confunde con la piedra y te deja en paz. Si lo dices con hambre, te abre la puerta equivocada. El mapa de papel cebolla mostraba, a la altura de nuestra casa, un dibujo de cuna que no era cuna. Un rectángulo con 2 líneas en diagonal, y debajo la palabra adagio escrita sin prisa. No era nombre propio, era un modo de ir. Volvimos con el ovillo arropado en un pañuelo, y por el camino el niño jugó a estirar la boca para ver si cabía su risa nueva sin derramarla. Quise cerrar por el borde bueno, no por el borde que muerde. En el patio, la tarde se hacía de pan con sopas, y el brocal tenía el mismo frío correcto de los objetos que no sospechan su importancia. Hicimos del aire un bastidor. Sostuvimos la tela de la canción con la barriga para que no flameara, y repetimos la hilera de refugios con un pulso de oficio. Pan, manta, casa, piedra, mesa. No añadí cuna porque aprendí que es bisagra, no dije puerta porque pesa en el sitio equivocado.
No invoque mañana para no deber otra cuerda. El pozo pidió con educación su palabra preferida y yo, con la humildad que se aprende tarde, respondí regreso como quien quita una espina sin mirar. Lo pronuncié sin futuro. Lo solté como quien llama a un perro que ya no vuelve. La cuerda del cubo dejó de tener manos. La higuera se quedó quieta como si escuchara dentro. Y subió desde el fondo la risa del niño completa. Con su primera nota de campana, su trote de caballo, su chispa que ilumina el diente, y el remate limpio que siempre se me clava en el pecho. No hizo falta agarrarla, se acomodó sola en su sitio. El niño probó a decir una tontería y se echó encima su carcajada exacta, no más grande ni más pequeña, con ese golpe de vida que me salva de todos los recelos. La casa respiró como respira alguien a quien le sueltan un botón. Adela no estaba, pero el aire olió a hilo cortado en recto. Antes de cerrar la puerta, el pozo, agradecido a su modo, dejó sobre el borde la cinta con la letra menos gastada. Ya no era una suelta, ya se dejaba leer entera. Decía Adela y, debajo, en un bordado que solo aparece cuando la piedra decide, la palabra vuelta en puntadas mínimas. No era promesa, era contabilidad. Lo que se va a saber regresar si la mano sostiene la tela y el corazón no abre más de lo que puede cerrar. El patio amaneció distinto, como cuando una habitación ha sido movida en secreto. No faltaba luz, pero estaba puesta de otra manera, más baja, más larga, como si el día caminara con una piedra en el zapato. Preparé café y ese gesto habitual no se acomodó a la mano. La cucharilla parecía buscar un borde que no recordaba. El niño, con su risa recién cosida en su sitio, probó a hacerla sonar contra una tontería mínima y el aire respondió suave, obediente, pero detrás de la alegría había un vacío silencioso, una ausencia que no sabía nombrar. Me di cuenta de golpe. Habíamos pagado mañana como quien empeña una prenda sin darse cuenta de que la llevaba puesta. El reloj, que no tenemos, dio igual. La casa entera estaba trabada en una mañana que no sabía seguir. El pan olía a ayer. La higuera no elegía sombra nueva. El vecino saludó con la misma frase que ya había usado. Y la biblioteca, vista desde la esquina, tenía los lomos alineados en idéntico orden, como si los libros hubieran decidido no prestarse a un día diferente. El pozo no cantaba, tarareaba por dentro, un ritmo de molienda, un vaivén de agua que no sube porque le falta escalón. Comprendí que habíamos recuperado la risa pero no la cuerda que empuja al sol, y que ese empujón también tenía precio. Busqué a Adela con una urgencia mansa. La encontré en su cocina plegando una tela clara que olía a jabón y a paciencia. Me escuchó sin interrumpir, con esa atención que tienen las cosas cuando aprenden a ser personas, y al final dijo que la palabra mañana es peligrosa no por lo que promete sino por lo que remueve. Es la bisagra más grande, explicó, la que abre el armario donde guardamos todo lo que todavía no somos. Si se la das al agua, el agua aprende a caminar por tu casa a la hora de la sopa. Me enseñó un gesto nuevo, no un círculo como el bastidor, sino una especie de lazada hecha con el pulgar en el aire. La manera antigua de anudar una promesa para que no se caiga. Con ese lazo, dijo, se puede rescatar el día siguiente, pero nunca gratis. Pregunté el precio con la lealtad escasa de quien ya sabe que pagará. Tu voz, respondió sin dureza, no entera, no para siempre, pero la parte que canta sola cuando nadie mira. Sentí un miedo honrado, de los que no traen vergüenza. Yo había guardado mi voz cantada demasiados años. La había dejado secar por pudor, por esas risas ajenas que uno escucha antes de que existan. Ahora el agua la pedía para aceitar el eje de la casa. No supe si aquello era justicia o una broma pesada del destino. Adela me tocó el codo con el dedo mínimo, gesto de chelo en descanso, y añadió que el agua es precisa. Si se la das con deseo, te la guarda entera. Si se la das sostenida en bastidor, te devuelve el borde para que no te quiebres. Regresé al patio con esa decisión humilde que a veces llega por fin. El niño coloreaba una higuera que parecía un paraguas grande. En el tronco había dibujado un broche diminuto, algo así como una hebra atada, y supe que había visto el lazo en el aire del que yo aún no le hablaba. Le pedí que acompañara con su respiración de barco pequeño y me senté frente al brocal como quien se sienta frente a una boca querida. No llamé al pozo, le ofrecí primeramente silencio limpio, un cuenco boca arriba, y después, con el aire hecho aro, sostuve mi voz como se sostiene un pájaro que no conviene apretar. Canté sin letras, solo la columna del sonido. Esa línea que me había pasado años mordiendo por miedo a abrir algo que luego no sabría cerrar. Fue un adagio bajo, una cuerda apenas,
Una melodía sin nombre que conocía mi casa desde el primer objeto que apoyé sobre una mesa. En cuanto el sonido tocó la piedra, el agua se inclinó sin mojar y aceptó la ofrenda con una gratitud que rara vez otorga. El patio cambió de temperatura, como si alguien hubiera abierto una puerta al campo. La canción del pozo subió un palmo, hizo un gesto de asentir, y, en el mismo movimiento, recogió de mi garganta esa parte tímida de mi voz que cantaba cuando yo creía que nadie la oía. No dolió. Fue una nostalgia en presente, una cuerda que se guarda en su caja. A cambio, el aire dio un paso que no es de ahora ni de ayer. El día extendió la pierna que tenía dormida y, como quien se levanta de una siesta breve, el mundo volvió a avanzar. La casa, agradecida, puso un plato más sobre la mesa sin que yo lo moviera. Era un lugarcito de nada, un espacio para el postre de los vivos, una fruta, una miga de risa, un vaso con agua clara. El niño probó a decir mañana entero y la palabra ya no tiró de nosotros como un anzuelo, ya no apretó la muñeca. Era de nuevo una estación del tren que viene cuando quiere, no un cobrador puntual. El vecino aplaudió una sola vez con la palma contra el muslo, sin alardes, y se fue a silbar algo que no supe reconocer. Me creía salvo. Entonces el pozo habló con ese tino de escribano que tiene cuando toca recordar la contabilidad. No dijo precio ni factura. Dijo mi nombre entero con una nitidez que nadie aquí había usado. Y al hacerlo me recordó que había aprendido el camino hasta mi puerta por la senda más corta. Sentí una alegría triste porque era bello escucharlo y un vértigo hondo porque la regla era clara. La oscuridad no debe pronunciar tu nombre con hambre. Miré la higuera buscando consejo, pero la higuera solo sabe de sombra y fruta. Me sostuve en el bastidor invisible y respondí, no con nombre, no con bisagra, sino con refugio austero, mesa, piedra, casa. La canción se alejó medio paso, ofendida con educación, y supe que habíamos salvado una esquina del día. Esa tarde, la biblioteca nos recibió con una novedad que olía a lluvia. El mapa de papel cebolla tenía pegada, en nuestra calle, una tira más, un añadido como de costurera con prisa y buen pulso. En el margen, una anotación reciente, letra de la bibliotecaria o de la propia casa, no cubrir el brocal sin despedida, si tapas, sin regreso. Debajo, otra línea más antigua, caligrafía de convento, el agua no trepa por odio, trepa por oficio. Si la encierras, se hace túnel por debajo de tus suelos. Me pesó la idea de poner una tapa por miedo, de convertir el patio en mueble y el mueble en monumento. El niño me miró con los ojos que todavía creen que las cosas pueden ser de otra manera y supe que la salida nunca sería una losa. Adela, que había llegado sin pisar fuerte, dijo que el cierre verdadero no es tapar sino cerrar la conversación con un gesto que el agua reconozca como amigo. Me enseñó entonces la última puntada. No se dice fin, se dice descanso. Lo entendí en la lengua, que es donde importa. Al anochecer, cuando la sombra se sienta de frente y uno reconoce en la oscuridad rostros que nunca vio, llevé al brocal los objetos que el agua nos había dado a préstamo. La cinta con su nombre completo, el dedal manso como un guijarro, la llave que había aprendido a irse sola, el ovillo gris con su latido de cuna, y una risa no mía que había quedado prendida a la madera del pasillo como el perfume de una visita. Los coloqué en orden de respiración, no de historia, y con cada objeto pronuncié devolución en voz plana, bastidor al aire, adagio en la barriga. El pozo tocó cada cosa sin tocarla, agradeció con un temblor de cuerda floja, y al final dejó sobre la piedra algo que al principio confundí con una sombra. Era una campanilla pequeña, sin badajo, pura boca, con un grabado minúsculo en el borde que decía vuelta. La sostuve un instante y entendí que no sonaba porque no le faltaba nada, sino porque su oficio era otro. Recordar que el sonido espera a quien lo llama con la palabra correcta. La mitad exacta de la noche partió la casa en dos silencios iguales. Esta vez no hubo tentación de responder a la música con el nombre del niño, ni siquiera con la sílaba que se parece a su primera risa. Me quedé en el umbral con la campanilla muda en la mano y el bastidor sosteniendo el aire. El pozo tarareó con cariño de abuela reciente. Mostró una vez más el caramelo detrás del cristal, y yo, en vez de deseo, ofrecí descanso con una reverencia que no aprendí en ninguna escuela. Dije descanso como se posa el abrigo sobre el respaldo de una silla. La canción se tumbó. La cuerda dejó de vigilar. La higuera plegó las hojas como quien reza antes de dormir. El niño, desde su cama, sonrió con ese peso dulce de los que por fin no deben nada. Y mi voz cantada, la parte que el agua tomó para aceitar el eje, me hizo un gesto desde el fondo, no de despedida, sino de oficio.
Trabajaré por ti un tiempo, pareció decir, para que el día siempre llegue. Supe que tal vez la recupere más adelante, o tal vez regrese de otra forma. No dolía. Había aprendido por fin a no confundir pérdida con orden. Al abrir la mañana, la casa tuvo una noticia, en la corteza de la higuera, a la altura de la mano del niño. Apareció cosida con hilo casi invisible la palabra vuelta, pero no en letras, sino en puntadas que dibujaban una espiral pequeña. El niño la tocó y la espiral no se deshizo. Reímos los dos con la risa que por fin era nuestra, ni prestada ni en custodia. El vecino trajo pan caliente, la bibliotecaria dejó en la puerta un marcapáginas con dibujo de cuna, y Adela, desde el otro lado de la medianera, canturreó por lo bajo una melodía sin bisagras. El pozo, discreto, guardó silencio de buen oficio, y yo, con la campanilla muda en el bolsillo, entendí que el misterio había aprendido en nuestra casa y que nuestra casa había aprendido a hacer cuentas con palabras. Falta camino, pensé, porque siempre falta, pero ahora sabíamos dónde apoya el bastidor. Y esa es una forma de paz. El día siguió andando, pero con ese paso cuidadoso de quien pisa baldosas que podrían cantar. La campanilla sin badajo descansaba en mi bolsillo y, cuando la acariciaba sin querer, no sonaba, pero el aire hacía una cosa extraña. Se alineaba, como si todo en la casa encontrara una columna invisible a la que apoyarse. El niño jugó a esconder su risa detrás de la higuera y a sacarla de golpe, y el patio, obediente, la devolvía limpia, sin eco prestado. Me sorprendí tarareando por dentro, no con la voz que el agua había pedido, sino con otra cuerda que siempre tuve y nunca supe nombrar. Era un hilo grave, bajo, que no necesitaba subir al borde. Pensé que quizá eso se debe a que el oficio de seguir no es el mismo que el oficio de cantar. El vecino apareció con un cesto de pan y dejó, al apoyar la miga sobre la mesa, una frase que parecía un tornillo. Hoy huele a después. No pregunté por qué. La biblioteca, al final de la calle, respiraba en silencio como respiran las casas cuando han entendido su papel. A media mañana llamaron al timbre unas manos que no conocíamos. Eran dos personas con chalecos de colores tristes. Venían del agua municipal, dijeron, con palabras que sonaban a formularios y a temporada de limpieza. Hablaron de cloro, de seguridad, de sellado preventivo, de tapas con candados para evitar accidentes, de niños curiosos. Asentí con educación y un miedo que no cabía en ninguna receta. Les ofrecí un vaso de agua del grifo y ellos miraron el brocal con la deferencia impersonal de quien observa un mueble antiguo que estorba. El niño apretó mi mano, y el patio, que ya sabe defenderse, movió la luz 1 centímetro hacia la higuera, como si quisiera sacar el pozo de foco. Pedí tiempo, una semana de cortesía, una forma de despedir el verano del agua sin ofenderla. Ellos contestaron con un papel doblado, fechas de calendario que evité leer en voz alta, y se fueron sin ruido, prometiendo volver con la tapa. Cuando cerré la puerta, el pozo exhaló un sonido de jarra que toca la encimera. Adela apareció en la medianera, no como consuelo, sino como punto y aparte. Dijo que una tapa sin despedida es una mano que aprieta la garganta a un oficio, y que el agua, si no encuentra su boca, aprende a abrir otra por debajo del suelo. No era amenaza, era geografía. Esa tarde, el inventario de la mitad exacta se adelantó un poco, como si el reloj del hondo también tuviera prisa. No había llegado a la raya de la noche y ya sentíamos el peso del recuento. La canción se presentó humilde, sin caramelos con nombre, y trajo en el filo un rastro de hierro. Ese gusto que deja el clavo viejo cuando muerde el diente. Entendí que el pozo olía a tapa antes de que la tapa soñara con nosotros. Busqué en la mesa el cuaderno de la biblioteca y, entre dos dibujos de hojas, encontré una nota que no recordaba haber leído. Decía que cuando la boca del agua tema ser tapada, conviene ofrecerle historia en vez de palabra, porque una historia es un mantel que cubre sin asfixiar. La leí en silencio y me senté en el umbral con las rodillas juntas, lista para poner la mesa. El niño se acomodó a mi lado con su respiración de barco pequeño. Adela quedó al otro lado del muro como un violín que afina, y yo empecé una narración sin bisagras, hecha solo de refugios y de manos. Conté la mudanza, el olor de pintura, el primer hilo de melodía que subió desde el brocal como un animal que ha aprendido a no asustar. Conté la cinta que volvió como vuelven las cosas que aún nos quieren, el dedal que guarda una historia en su borde, la llave que entendió que no era hierro sino nombre. Evité decir regreso y cuna y nombre propio, bordeé los precipicios con el bastidor invisible, y la canción, al otro lado,
Escuchó con un respeto que parecía silla. A mitad de la historia, algo rozó la piedra desde dentro. No fue mano ni cuerda. Fue el peso amable de un objeto que no lastima. Lo vi antes de tocarlo, una moneda delgada, gastada, con un agujero en el centro como el ojo cansado de un pájaro. No venía mojada, venía templada por el viaje. La sostuve en la yema de los dedos y sentí que el aire se hacía aro una vez más. Bastidor dentro de bastidor. No dije gracias ni pregunté precio. Adela, en voz muy baja, nombró el oficio de ese metal. No comprar, no pagar, recordar los pasos que dan la vuelta. El niño metió el dedo por el agujero y se rió con su risa recién de vuelta. Esa de campana breve que enciende el diente. El pozo, satisfecho, repitió dos palabras que ya conocíamos. Préstamo y devolución, pero las dijo como quien dicta artículos de una ley interna. Comprendí que la moneda era un permiso para la despedida que se acercaba, una forma de decir que no nos íbamos para siempre, sino a respirar a ras de suelo mientras el agua continuaba su oficio. Antes del anochecer, la biblioteca nos llamó sin teléfono. La bibliotecaria tenía sobre la mesa una carpeta fina de cartón con una etiqueta que no se pensó para nosotros y aún así lo era: patrimonio de uso. Nos explicó que en el barrio, antes de que hubiera papeles que lo dijeran, existía un acuerdo. Las bocas de agua que aún cantan se preservan con ceremonia, no con candado. Mostró recortes con fotografías de pozos vestidos de fiesta, coronas de hiedra, cintas discretas, no como adorno, sino como recordatorio de que al cerrar se pide permiso y al abrir se da gracias. Entre los recortes había la imagen sepia de un lavadero con mujeres doblando palabras con la misma precisión con la que plegaban ropa. Dijo que podíamos invitar a los del chaleco a esa ceremonia, que a veces las normas se calman si las sientas a la mesa y les enseñas dónde apoya la tela. Sentí alivio y un miedo nuevo, el de exponer nuestro borde a ojos que no escuchan. El niño, quizá por primera vez, se tomó el asunto con una seriedad redonda. Preguntó si la palabra descanso servía para una mesa grande. La bibliotecaria le colocó un marcapáginas con dibujo de espiral en la mano y respondió que descanso es mesa para muchos y se pronuncia con pulso. La noche trajo la raya precisa y debajo de ella un ruido que no conocíamos. No era nana ni era súplica. Era una especie de tos de casa que siente que le mueve el suelo. Las tuberías del baño hicieron un murmullo de colmena. El fregadero cantó un hilo metálico. La bombilla del pasillo dio un latido que no apagó. Adela golpeó la medianera con los nudillos, 2 veces, para pedir permiso, y se sentó en el patio con la templanza de quien sabe sostener una cuerda tensa sin romperla. Dijo que el agua estaba dibujando túneles de ensayo, buscando nuevas bocas por si la vieja se cerraba sin despedida, y añadió, con una calma que agradecí como se agradece el pan, que el ensayo duele menos si el bastidor está en su sitio. No respondí con palabras. Levanté en el aire la lazada que me enseñó. Anudé la promesa de una ceremonia sin candados, y dejé la campanilla sin badajo sobre el brocal como quien deja un casco en el suelo antes de entrar a un templo. El pozo entendió. Se oyó por fin un suspiro largo, sin agua, puro aire, y el ensayo se detuvo. La mañana siguiente llegó con gente, los del chaleco, el vecino con su pan, la bibliotecaria con el cuaderno abierto, Adela con una cinta nueva que llevaba bordada, muy despacio, la palabra vuelta en puntadas que se cruzaban como brazos que se despiden. Yo preparé café para todos, que es el idioma que mejor hablo cuando no sé cómo explicar lo invisible. Les propuse un cierre de oficio, no tapa y candado, sino corona y ceremonia, no silencio de subsuelo, sino descanso en voz baja. Les hablé del lavadero, de las fotografías, del acuerdo antiguo que ya estaba aquí antes que nosotros. Ellos escucharon con cara de paréntesis y, al final, uno de ellos, el de ojos que no querían hacer daño, dijo que si firmábamos un papel que no ahogara y prometíamos cuidado, podía valer. Firmar una promesa es raro, pero a veces es lo único que traduce entre lenguas. Extendimos sobre el brocal la cinta de Adela. Colocamos la moneda en el centro como un sol pequeño. Dejamos el dedal junto a la piedra como un recuerdo que no pide pertenencia. Y cada uno, sin orden, dijo su palabra refugio. Pan, manta, casa, piedra, mesa. Nadie pronunció nombres, nadie prometió mañanas. Al final, yo levanté la campanilla muda y no la hice sonar porque no sabe. La sostuve en alto y dije descanso con el pulso parejo de quien cose un borde sin prisa. El patio bajó los hombros. El agua se hizo honda sin ansiedad. Los del chaleco miraron sus relojes y, por una vez, los guardaron. Quedó, sin embargo, un hilo suelto,
y lo sentí en la lengua como se siente una hebra que raspa. El pozo, satisfecho pero exacto, me devolvió un recuerdo que no era mío y me lo dejó clavado en el pecho como una aguja de coser. Una canción en otra cocina, otras manos sobre una cuna, otra higuera que no es esta, y un nombre que aprendí a no decir. No dolió, pero pidió trato. Adela, al verlo en mi cara, asintió despacio. El agua, cuando acepta ceremonia, suele pedir una historia de vuelta. No ahora, dijo, no con prisa. Déjala en remojo. La palabra remojo me supo a ropa al sol y a paciencia. Y por primera vez en mucho tiempo comprendí que no todos los misterios necesitan ser resueltos. Algunos exigen ser sostenidos. Guardé la campanilla en el bolsillo. Pasé la moneda al cuello del niño con un cordón que corté de la higuera. Y dejé que la casa terminara de aprender el paso de su día. El viento trajo un olor a sopa y a tierra recién regada. La canción del pozo, agradecida, se cayó por oficio. Y yo, sentada en el umbral, supe que la despedida no era un adiós, era la forma correcta de seguir hablando. El barrio amaneció en voz baja, como si hubiera leído una noticia que aún no sabía cómo procesar. La cinta con la palabra vuelta seguía ceñida al brocal y la moneda con agujero dormía al pecho del niño, tibia como un botón que ha encontrado su abrigo. Preparé café, mientras el agua hervía. Noté que la llama hacía un ruido distinto, un siseo con música dentro, no amenaza sino aviso. Abrí la ventana para que entrara pan y calle y el patio devolvió un olor a piedra mojada sin que hubiera llovido. El pozo no cantaba, pero su silencio era de esos que guardan sitio, como la silla vacía en una mesa de domingo. El niño acercó su respiración de barco pequeño al borde y la moneda giró sola un instante, señalando no hacia abajo, sino hacia la cocina. Seguimos el gesto como quien sigue a un pájaro, sin preguntas todavía. En el rincón donde siempre dejamos la cesta de las patatas había una baldosa que no encajaba del todo, un cuadrado un poco desobediente que el trapeador necesita paciencia para perdonar. Apoyé la mano y sentí debajo una temperatura de almacén. Ese frío honrado que guardan los sótanos que no saben de secretos. El niño metió el dedo por el agujerito de la moneda y la giró otra vez. El metal quiso apuntar ahí, a la baldosa que parecía no pertenecer. Levanté el borde con una espátula y el aire sudó un poco, como si se quitara un jersey. Debajo, un hueco plano de piedra vieja se hundía apenas, lo justo para prometer una boca antigua. No era una trampilla, era un recuerdo. Adela apareció en el umbral sin pisadas, como llegan las personas que se han ganado el permiso, y dijo que antes de pozo, antes de lavadero, hubo grieta. Mostró con el dedo una cicatriz en la pared, paralela al suelo, y añadió que por ahí bajaban no el agua, sino las palabras que sobraban del día. No eran quejas, eran sílabas cansadas. Las dejaban a enfriar. Sacamos el polvo con una escoba que aprendió a ser pluma y, sin abrir más de lo que la casa pudiera cerrar, encontramos, al fondo del hueco, un rectángulo de madera con marcas de uñas, como si alguien hubiera querido recordar el tamaño de su mano. No estaba cerrado, estaba esperando. Lo subimos con respeto, lo apoyé sobre la mesa como se apoya un recién nacido, y adentro, en un orden sin lujo, había 5 cosas: un trozo de jabón con olor a romero, una etiqueta de tela con una bordada en puntadas minúsculas, una canica que tenía dentro un remolino verde, una ficha de juego con un número que no diré, y un papel doblado muchas veces que al sol parecía agua. Lo abrí en silencio. No eran instrucciones ni un rezo. Era una lista escrita con letra de nicho: pan, manta, casa, piedra, mesa. Y debajo, como después de un suspiro, la palabra bastidor rodeada por una espiral. No era una sorpresa, era una confirmación amable de que el barrio no inventaba, recordaba. Los del chaleco volvían al día siguiente, y el vecino, que mide el tiempo por el pan que sube, dijo que nos convenía dar a la despedida un cuerpo que pudiera fotografiarse. La bibliotecaria llegó con recortes antiguos, una cinta de hiedra que parecía trenzada por manos pacientes, y un libro fino con tapas de cartón donde, en la primera página, se leía con tinta de escuela: libro de agua. No era un manual ni una ley, era un registro de ceremonias, fechas de coronas, nombres de quienes habían sostenido bastidores antes que nosotros. Nadie firmaba con apellidos, nadie usaba bisagras. Cada entrada terminaba con la misma palabra, escrita con caligrafías distintas: descanso. Adela apuntó con un lápiz romo una línea nueva: brocal de la higuera, cinta de vuelta, campanilla muda, moneda al pecho del niño,
evolución en orden de respiración. Yo no sabía que me temblaba la mano hasta que vi la letra. La mitad exacta de la noche llegó más temprano, como si la cuerda del mundo hubiera resbalado un diente. La casa no pidió permiso para estar seria. No había música en el pozo, pero las tuberías cantaban en su nombre. Un zumbido de abeja en la pared, un carraspeo de metal en la garganta del grifo, un latido de vidrio en la bombilla del pasillo. Comprendí que el agua estaba ensayando bocas, buscando reemplazos educados por si alguien le ponía un candado sin ceremonia. En vez de asustarme, sostuve el bastidor invisible. Hice con el aire un aro sereno, y conté, no al pozo, sino a la casa, una historia de manos. Como una palabra refugio salva a otra cuando flaquea, como pan acompaña a mesa, como manta entiende de silencios, como piedra aprende a no tropezar. No dije mañana, no dije regreso, no dije nombre. Las cosas volvieron a sus sitios como pájaros que entienden el dibujo de la rama. Al alba, el barrio se juntó en el patio con naturalidad de domingo. Los del chaleco trajeron una tapa de madera clara, no la losa de hierro que habían prometido, y sus ojos venían lavados, como si la noche les hubiera prestado un par de horas de escuchar. La higuera hizo un techo amable. Pusimos sobre el brocal la cinta con vuelta, la campanilla muda en el centro, la moneda al pecho del niño visible como sol chiquito, el jabón de romero para que el aire oliera a oficio, y la lista de refugio abierta en la mesa de la cocina, por si el agua quería leer a través de nosotros. La bibliotecaria leyó en voz baja una entrada antigua del libro de agua, aquella que hablaba de no tapar una boca sin pronunciar descanso. Adela cosió 2 puntadas de aire sobre el borde, una cruz pequeña, y el vecino dejó su pan enfriar donde nunca pone pan. Yo sostuve mi voz en el aro mudo y, sin cantarla, la dejé estar. Cuando tocó la palabra, no la dije yo, la dijo el niño con el pulso parejo de quien mide por primera vez el mundo y encuentra su exactitud. Descanso. La campanilla no sonó porque su oficio no es sonar, pero el aire dio ese aplomo que hace la pintura cuando está lista. Los del chaleco apoyaron la tapa de madera con cuidado de mesa recién barnizada, sin cerrarla, solo dejándola dormir la siesta. El pozo exhaló por fin un sonido que no era música ni viento, algo parecido al soplo que uno hace para apagar una vela sin dejar humo. El patio bajó los hombros. La casa aprendió de memoria donde tenía el corazón. Por un instante breve, más que un rugido, escuché algo así como un aplauso hondo viniendo de debajo de la tierra. No era multitud, eran las sílabas cansadas que agradecían reposo. La moneda, al pecho del niño, se inclinó hacia la cocina una última vez y supe que el hueco de la baldosa pedía cierre. No tapa, cierre. Puse dentro el trozo de jabón, no como sacrificio, sino como promesa de oficio, la etiqueta con la A, para recordar la primera puntada, la canica verde, porque el mundo también gira dentro de un vidrio, la ficha de juego, para aceptar que habrá reglas que no entenderemos del todo, el papel con la lista, para que la piedra tenga abecedario. Cerré la madera y la madera se dejó. La higuera, en un gesto de abuela que arregla un mantel, dejó caer una hoja justo encima. El niño rió y esa risa ya no llevaba precio atado. Esa noche no hubo inventario, si lo hubo, no apretó la muñeca. Dormimos con el oído afinado, por costumbre, pero sin deuda. Soñé con una mesa larga en un lavadero que era iglesia, que era patio. Mujeres doblando palabras y niños metiendo canicas en tapones de botella. Adela peinando cintas, la bibliotecaria poniendo marcapáginas de espiral en panebras de mimbre, el vecino sacando hogazas como quien saca canciones del horno, y los del chaleco quitándose el chaleco para colgarlo de la higuera. Al despertar, había en la encimera una cosa que nadie recordó haber dejado, una hoja de cuaderno arrancada con pulso, la palabra vuelta escrita 3 veces y, debajo, otra que no habíamos visto en nuestros papeles. Derecho no era amenaza ni burocracia, era un recordatorio. El agua tiene derecho a hacer su oficio, y nosotros el deber de no olvidarlo. El niño pasó el dedo por la palabra como quien traza el filo de una cuchara y preguntó si derecho significa también camino recto para volver. Le dije que sí con la alegría escueta de las respuestas verdaderas. Adela, desde la medianera, sonrió con una mueca de chelo que termina de afinar. La bibliotecaria dejó sobre la mesa un lápiz bien sacado. El vecino partió el pan en rebanadas pares. Y el pozo, debajo de la tapa que no aprieta, respiró hondo y se quedó quieto. ¿Cómo se quedan quietas las cosas que, por fin, han sido nombradas del modo correcto? La palabra escrita en la hoja derecho se quedó respirando sobre la encimera como una taza que aún guarda calor. No era letra de biblioteca ni de funcionario.
Tenía un trazo de agua, esa tinta que se seca cuando le da la ventana. El niño la miró con una seriedad nueva, como si de pronto supiera leer las cosas que no están en los libros. Adela, desde la medianera, dijo que a veces los pozos piden reconocimiento, no permiso, que lo que guardan no es tesoro ni secreto, es oficio, y el oficio merece ser nombrado para existir sin sobresalto. Pasé la yema del dedo por el borde del papel y sentí el mismo pulso que en la moneda. Un aro que se cierra sin hacer ruido. No supe dónde colocar la hoja. La dejé junto a la campanilla muda, como si una palabra y un objeto, juntos, pudieran sostener una esquina de mundo. El vecino trajo pan temprano y, al partirlo, contó una historia que parecía panadero y notario a la vez. Dijo que en su patio hubo una vez un brocal tímido que dejó de cantar por vergüenza, porque nadie lo llamó por su nombre durante una fiesta de verano, que al día siguiente el agua hizo túneles y los cajones se hincharon como si el aire engordara de golpe. Su abuela abrió entonces un libro de tapas blandas y escribió una frase pequeña: "El agua de esta calle tiene derecho a su boca", y la dejó clavada en la madera con una chincheta de color. Desde ese día, cada vez que algo quería ser tapado, primero se escribía su derecho en una mesa. No era ley, era costumbre. Las costumbres, cuando se cumplen sin orgullo, se vuelven puente. Puse el papel sobre la mesa grande y la mesa pareció enderezar los hombros. La bibliotecaria llegó con el libro de agua abierto por una página la que olía a lluvia seca. Había entradas antiguas, coronas de hiedra, cintas sobrias, palabras refugio repetidas con caligrafías cambiantes. Entre ellas, una anotación que nunca habíamos mirado con ganas: derecho de regreso. No decía de quién. Decía del patio. Adela leyó en voz muy baja, como quien pronuncia una oración que no sabe si es suya, cuando una risa vuelva a su dueño y una voz se ofrezca para aceitar el eje. El patio adquirirá derecho de regreso. El agua podrá llamarlo en tiempos de sed de palabra. No es un impuesto, añadió, es una cuerda suave. El niño tocó el borde de la página con la moneda al pecho y dijo que una cuerda sirve para jugar si no aprieta. Nadie lo contradijo. Esa tarde, el pozo habló poco y claro. No pidió nombre ni mañana, no tentó con sílabas dulces. Dijo inventario sin filo y luego susurró un verbo que me sorprendió por lo amable: registrar. Comprendí que nos pedía escribir lo ocurrido, no para otros ojos sino para el suyo, porque el agua, si no se mira en una frase, a veces se desordena. Estiré un papel de hojas cuadriculadas, saqué un lápiz con punta de paciencia y, sosteniendo el aire como bastidor, puse en filas lo que sabíamos: mudanza, canción, cinta con letra, dedal sin pertenencia, llave que aprendió a irse, palabra prestada, evolución, risa rescatada, voz ofrecida, descanso. Evité las bisagras con la disciplina de quien ha aprendido a cerrarlas. Al terminar, añadí, sin decoración, la frase que el papel de la encimera nos había regalado: el agua de esta casa tiene derecho a su boca y nosotros tenemos derecho a volver al patio sin miedo. Copié también la advertencia antigua: sin descanso, no hay cierre. El día siguiente trajo de nuevo a los del chaleco, pero venían distintos, como si hubieran ensayado la manera de mirar sin ruido. Trajeron la tapa de madera clara, la misma que se posó como una siesta la última vez, y un rollo de cinta sin letras, limpia, de las que no quieren anunciar nada. Les mostré el libro de agua, no como defensa, sino como mesa compartida. Ellos leyeron la entrada que habíamos escrito, la de nuestro patio, y uno de ellos, el de los ojos que se lavan solos, dijo que aquello no era reglamento, pero sin verdad. Nos propuso un trato que sabía a pan. Colocamos la tapa cuando el viento se vuelve niño travieso. La retiramos cuando el patio quiere ser oído. Y cada cierre lo firmamos con la palabra descanso. No candados, no tornillos, no hierro, solo madera que entiende de siestas y un cuaderno que sepa el camino. La mitad exacta de la noche llegó con menos filo, como si la navaja hubiera perdido ganas de partir. Aún así, el agua, que es escribana, pasó lista con su tarareo de abejas. No probó caramelos ni reclamó deudas. Pidió un último gesto para redondear el derecho de regreso. No entendí enseguida. Adela, desde la medianera, hizo con el pulgar un lazo en el aire y dijo que tal vez faltaba nombrar quién respondería cuando la casa no pudiera. Miré al niño y él me miró con la decencia feroz de quien sabe que no siempre le toca. Me puse de pie, apoyé las manos en la piedra, y dije, sin prometer más de lo que puedo, que mientras la voz que el agua me guarda aceitando el eje no vuelva en su forma, yo responderé con la cuerda grave que me queda,
esa que no se canta pero sostiene. El pozo asentó con un temblor de cuerda floja. La higuera dejó caer una hoja con la exactitud de una firma. A la mañana, bajo la tapa que no aprieta, encontramos un objeto pequeño que no sabíamos que nos faltaba. Un hilo de lana del color del humo, torcido en espiral, con 2 puntadas en los extremos como si fuera pulsera. No olía a ropa, olía a patio. Adela dijo que era un recordatorio de bastidor, algo que se lleva en la muñeca para no aflojar el pulso cuando la noche pide exactitud. El niño me lo ató con dedos serios y la lana quedó tibia, como si guardara sol de otro día. La bibliotecaria cerró el libro de agua con un golpe mínimo, ese que sella sin drama, y el vecino partió otra hogaza con cara de fiesta pequeña. La campanilla muda, en mi bolsillo, encontró sitio junto a la moneda del niño, y juntas hicieron un peso bueno, ese que te recuerda que llevas algo sin que moleste. Quedaba una sola cosa y era de Adela. El derecho de regreso no se completa sin que la primera dueña de la cinta reciba su parte de vuelta. No hablo del dedal ni de la letra. Hablo de lo que la batera así la llamó una vez le custodia desde aquel invierno. La cuna convertida en canción. Adela se sentó al borde, respiró como quien dobla una sábana grande, y sin voz porque su voz sabía de puntadas más que de notas marcó con los dedos un compás que conocía más que a sí misma. El agua, obediente, subió la melodía que guardaba, no para devolverla a su garganta, sino para dejarla en el aire como se deja un pañuelo sobre el respaldo de una silla. Era una nana sin bisagras, hecha de refugio y de hilo, de pan y de manta, de casa y de piedra, de mesa limpia al final del día. No nombraba cuna ni mañana ni nombres. Adela la escuchó con una lágrima que no daba pena. Pura agua volviendo a agua. Cuando terminó, dijo descanso con una voz que no sabíamos que tenía. El pozo se quedó quieto, agradecido. Por la tarde escribimos en el libro de agua, con la letra más limpia que pude, una última línea. Patio de la higuera. Derecho de regreso reconocido. Ceremonia de descanso celebrada. Bastidor colocado. Voz en oficio, risa en su sitio, cinta con vuelta, moneda al pecho, campanilla muda. Dejamos un espacio en blanco después, no por olvido, por hospitalidad. El misterio también necesita una silla libre por si llega tarde. Luego cerré el cuaderno y lo devolvimos a la biblioteca, que sabe encontrar su casa como las palomas. Al regresar, la tapa de madera dormía con una esquina levantada lo justo para que el patio respirara. El niño, al verla, dijo que así se queda uno después de una siesta buena, con un ojo abierto para no perderse la tarde. Y yo supe que nos acercábamos al final, no como quien clausura, sino como quien aprende a cerrar la puerta sin que suene. Amaneció con un olor a barro limpio, como si alguien hubiera fregado el cielo durante la noche. La tapa de madera dormía apenas apoyada, sin apretar, y la cinta con la palabra vuelta respiraba con la higuera. El niño desayunó con una calma recién aprendida y, mientras mordía el pan, tocó la moneda de su pecho como quien saluda a un compañero de pupitre. La campanilla muda en mi bolsillo tenía ese peso bueno de las cosas que ya encontraron oficio. Adela apareció sin premura, con un cesto de retales que olían a jabón y a paciencia, y dejó sobre la mesa una tira de tela donde había cosido una espiral pequeña, idéntica a la de la corteza. Dijo que la casa ya sabía hacer punto del derecho y punto del revés, y que a partir de ahora bastaba con sostener el bastidor cuando el aire pidiera pulso. A media mañana regresó uno de los del chaleco, sin chaleco, con una carpeta blanda que no pedía firma. Mostró una fotografía color gastado, el lavadero de nuestra calle, y era y mujeres doblando canciones con los dedos. Señaló el borde derecho, una sombra de higuera que era casi la nuestra, y dijo con una voz menos municipal que ayer que su abuela había aclarado telas aquí, que recordaba de oídas una nana sin bisagras y un dedal que era de todos y de nadie. Traía un sello que no sellaba, solo nombraba, patrimonio de uso. Lo apoyó en la hoja donde escribimos descanso y el papel pareció enderezarse, como si el idioma hiciera de viga. No hubo discursos. Antes de irse, acarició la cinta con 2 dedos y repitió muy bajo la palabra vuelta. El patio entendió que a veces la ciudad también sabe escuchar. El pozo guardó silencio casi todo el día, pero a la hora en que el sol se muda de hombro pronunció, hondo y despacio, esa cosa que había clavado en mí como una aguja fina, el recuerdo que no era mío. Lo dijo sin urgencia, con la cortesía del que pregunta si puede recoger su abrigo. La moneda giró sola y señaló la casa del fondo, esa que siempre parece medio vacía y medio atenta,
con postigos azules que aprenden del viento. Caminamos hasta la puerta y la puerta, sin ruido, concedió un paso. Dentro olía a madera vieja, a tazas secas, a una canción que eligió Silla. El recuerdo se me puso en la lengua como una cucharada templada, y lo conté en voz baja. En esa cocina que no era la mía, una cuna que se volvió melodía, unas manos diminutas que aprendieron a dormirse al borde del agua. Un invierno largo que pidió palabras refugio para no crujir. No dije nombres, no dije mañana, no dije regreso. Al terminar, la pared junto al fregadero dio un suspiro de cal, la radio apagada hizo un chasquido breve, y el aire dejó sobre la mesa la forma exacta de un pañuelo doblado. Salimos sin cerrar fuerte. Afuera, la higuera del fondo movió 3 hojas como si asentara. La bibliotecaria nos esperaba con un corro de criaturas en torno al libro de agua. Les enseñaba a escribir sin miedo pan, manta, casa, piedra, mesa, a soplar las bisagras hacia la estantería de atrás, a dibujar bastidores con el pulso, no con la mano. El niño alzó la moneda y los otros niños la celebraron con la solemnidad rara de quien entiende que un aro con agujero puede ser brújula. Copiaron una espiral en papeles de colores y la pegaron en